Dingtangmancha ia nambegipa cholko on·enggipa Isolko mitela. Knatimsoenggipa sakantina Isol watechina. Ianoba anga comment-na reply ka·anisan ong·a. Aro ian gisik pil·ani gimin tariachina, comment ka·ahani gimin anga ia chango kan·dikgipa kattarang baksa share ka·atna namnika. Ge·gipin video-rango anga iani gimin tariatanirang beben dongaha. Indiba pil·tai ia chango anga kan·dikgipa kattarang baksa agananiko on·atna kusi ong·a. Knatimsoenggipa sakantina Isol watechina. An·ching gisik pil·a ba gisik pil·ani ineba agan donga. Aro ian dingtangmancha ia gisik pil·anini gimin niaton namgijagipa paponi an·pilani. Namja ine nikenggipa jekon Isolni nikanio ra·chakna kragijagipa ong·achim, uandakgipa paprangoni an·pile janggi tangani ong·a. Nama janggi tanganiona an·pilani ong·a. Indiba mitam manderang gisik pil·aniko daka, mondolini mikkangona re·bae paptangko ku·rachaka, uan mandena ku·rachaka ineba haida chanchiakon, indiba ian Isolna ku·rachakengasa ong·a. Mitam manderangde indake janggi tanganiko an·ching nikna man·gen. Uamang beben paptangko ku·rachaka, ku·rachakani ja·mano giljachiba re·ja, mondoli baksa bakrimja, indake janggi tanggipa an·chingni jongadarangkoba an·ching nikatna man·gen. Jekon dakrongengachim namja ine nikgipa an·tangni gitcham kamonaba re·angpilanirangko an·ching bang·bata changon manderangni janggi tanganiko niatgenchimode nikna man·a. Ian chong·motgipa gisik pil·anide ong·ja. Ian chong·motgipa gisik pil·ani ong·ja. Baibelo an·chingna bang·a example-rangko on·a. Chong·motgipa gisik pil·gipa manderangni kamrangkoba an·chingna Baibelo mesoka. Uarangoniko anga adita iano chanchirimaniko dakatna namnika. An·ching Daud rajako pilakan ma·sia, uni story-ko. Daud Israelko sason ka·gipa ong·a. Ua dal·gipa raja ong·a, aro Isolni ka·saaniko man·gipa ong·a. Aro Isol baksa re·ruragipa ong·a ineba an·ching nikna gita man·gen. Indiba Daudni janggi tanganioba pap uko srapaha. Jen somoio ua re·ruraengachim, unon uni nokol Uriani jikgipako ua auengmiting somoio nikate una mikchaha ba mikbokaha. Uni gimin an·tangni manderangko okame ua me·chikko rime china gita ua ge·etaha aro unbaksa tu·rimaha. Da·o ian Daudni kragijagipa, jekon Isol ra·chakna gita man·jachim, ian dakgipa papko ka·ani ong·a. Ua an·tangni dakgualgipa papko pindapna gita joton ka·engachim. Ua Uriako mai cholchi so·otna man·gen? Iani gimin ua chanchibeaha aro mingsa cholko ua man·aha. Jean dakgrikram biapona uko mikkang chakgipa, dilgipa ba sipai dakemba uko watataha, aro ua dakgrikram biapo siaha. Daudna namgipa chol ong·aha. Ua Uriani jikgipa Batsebako an·tangona rimbaha, aro an·tangni jik dakaha, maina ua jakgitel da·ode ong·aha. Indiba Isol ia pilakon uni dakenggipa paprangko uia. Ua Natan katchinikgipako jakkalaha, jedakode uni paprangko parakna gita man·gen. Natan katchinikgipa Isolni watatako man·ahaon Daudona re·baha aro toe agananirangko dakaha. Daud an·tangba an·tangni pindapenggipa paprangko ma·siaha. Indake ua ia kattako aganaha. "I have sinned against the Lord," inemba. Isol Jehovani kosako, Gitelni kosako anga papko ka·aha. Iako Daud ku·rachaka. Gitrang number 51 gimikko nigenchimode, Daud Isol Jehova mol·molani aro bi·ani kattarangko an·ching nika. Una namgipa ka·tongko, rongtalgipa ka·tongko ong·atchina Daud Isol Jehova mol·molaha. Aro Isol Jehova unbaksa sepang dongchina gita ua mol·molaha. Ian Daudni mol·molani aro kema bi·ani kattarangkoba an·ching Gitrang 51-o nikna gita man·gen. Ian chong·motgipa gisik pil·gipa an·tangni broken heart ba binekgimin ka·tongrang baksa Isol Jehova mol·molani aro an·tangni paprangko ku·rachakanisa ong·a. Da·o minggipinko an·ching niangkugenchimode, bang·en sastraoniko niatna gita man·gen. Deokgiteni janggi tanganiko an·ching pilakan storioniko ma·sia. Luk odhai 15, pod 11-oni 32-ona an·ching poraina man·gen. Badiaba mandeo depante sakgni gnang ineba an·chingna Sastroo mesoka. Aro uni chonbatgipa depante an·tangni pagipao man·gni gamko ua dabiaha. Ian Jihudirangni culture-o dejakra depanterangsa uamangni ma·gipa pagipani gamko man·rikgipa ong·achim. Indiba ia chonbatgipa depantede pagipao an·tangna gamko dabiaha. Aro pagipa uni bi·aha gitan una tikatgimin gamko on·aha. Aro ua chel·begipa biapona songreangaha. Uni songreaniko an·ching ma·sia, ua namgija dake janggi tangaha. Bon·kamaode uni janggi tangani ong·siaha. Ua an·tangni okko katna gita wakni cha·anirangchi an·tangko okatna joton ka·genchimoba man·jaha. Aro ua pagipani nokdango uni nokkolrang maidake janggi tangachim uako chanchiatengachim. Aro salsaode ua pagipaona pil·baha, pagipa uko niksoahaon dariange uko gipake ku·dimaha. An·ching iako Sastro janapaniko niken. Ian Isol Jehovani gisik pil·gipa papi mandeko rimchaksoaniko mesoka. Branggipa depante uan papi, jean andalao janggi tangenggipa mandeko mesoka. Jen somoio ia andalao janggi tanggipa mande Isol Jehovaona pil·baa, Isol uko ka·sae rimchaksoa. Iako an·chingna Sastroo ia branggipa depanteni golpoo mesoka. Aro ia namgipa example ong·a. Uni ja·mano an·ching Saulni janggi tanganiko niatna man·gen. Saul saksa bebe ra·gipa Kristian dolrangko a·rikgipa ong·a. Aro me·a aro me·chikrangko rim·e uamangko patpokona rim·baachim. Da·o ua sason ka·giparangni authority-ko man·e salsao Damaskusni ramaona re·angengmitingo Kristian dolrangko a·rikna gita uni chanchie re·angengmitingo ong·a obostako an·ching Sastroo nikna gita man·gen. Watatarang odhai 9 pod 1-oni 19-ona an·ching poraina man·gen. Saulni conversion ong·ani gimin Kristo Jisu una mikkang pa·aha. Saul, Saul, na·a maina angko a·rika? Na·ara sawa, Gitel, ineba Saulara aganaha. Na·a jeko a·rikenga uan anga, ineba Kristo Jisuni agananiko an·ching Sastroo nikna gita man·gen. Watatarang odhai 9 pod 1-oni 19-ona an·ching poraina man·gen. Da·o jen somoio ia dakgipa nikaniko ba Kristo Jisu una mikkang pa·aha, ua uni janggi tangani chu·gimikan dingtang ong·aha ineba an·ching nikna gita man·gen. Ua skangode Kristianrangko mitchigipa ong·achim, indiba ua dal·begipa missionary saksa ong·aha. Kristo Jisuni gimin a·kitikona ua nama kattako sakki on·gipa, mondolirangko ge·songgipa, bitchilsatgipa mandesa ong·skaha. Da·o, ia gisik pil·chongmotgipa mandede, je namgijagipa paprangko uigipa mandede, an·tangko Isolna on·a. Je namgija, namjane nikachim, uandakgipa paponi an·pile, Isol angko na·a je dakeba nang·ni kamna jakkalchina ineba an·tangko chu·gimik on·kangani aro surrender ua uni janggi tanganio gnang. Indiba tol·gipa gisik pil·giparangko an·ching bang·en nikna gita man·a. Ku·rachakani ja·mano, mondolio ku·rachakani ja·mano uamang napchipe donga. Mondolio bakrimani dongja. Jekon namja ine nikachim uandakgipa gitcham janggi tanganionan uamang re·angpila. Iandakgipa gisik pil·anide, chongmotgipa gisik pil·anide ong·ja, aro Isol uamangko mamung kamnaba jakkalna gita man·ja. Indiba chongmotgipa gisik pil·gipa mandeni janggi tanganide, ua Isolona re·baan baksa, an·tangni janggi tanganiko Isol Jehovana jakkalchina on·a. Mondolio bakrimani donggen, Isolna ka·saani donggen, iandakgipa dangdike on·ani donggen, ian chongmotgipa gisik pil·gipani kamde ong·a. Uni gimin an·ching Sastroo nikna gita man·a, gisik pil·ana krakra biteko nangbo ineba Matio odhai 3 pod 8-o janapa. Ian Johanni Parisi Sadukirangko manengani kattarang ong·a. Uamangara Johanni napodatmiting somoio re·baaha, nirikkina gitasa miksonge uamangni re·baani ong·a. Unigimin Johan ian dakgipa kattarangko aganaha. Na·simang gisik pil·na gita sikenchimode, bite nanggipa ong·bo, na·simangni gisik pil·ana krakra bite nanggipa ong·bo, inemba uamangko aganengachim. Unigimin ia gisik pil·gipa mandeni janggi tanganide bite gnanggipa ong·a. Jekon Paulni janggi tanganiko an·ching nikna man·a. Ua totally change ong·aha. Uni janggi tangani, gitcham janggi tangani jean Kristianrangko a·rikani kamko ua daktaijaha. Indiba Kristona sakki on·e uni janggi tanga gimik an·tangni salrangko re·ataha. Ia gisik pil·anide ba chong·motgipa gisik pil·anide namgijagipa paponi an·pile Isol Jehovana an·tangko pakwatani. Iano total surrender gnang aro an·tangni janggi tanganiko commit ka·ani gnang. Iasa chong·motgipa gisik pil·gipani kamde ba uni janggi tanganide ong·a. Chong·motgipa gisik pil·gipako an·ching Sastro nika aro nambegipa example-de Paulni janggi tanganian ong·a. Ua convert ong·ako man·aha aro Kristona an·tangko on·e uni gimin bitchil satgipa ba sakki on·gipa ong·skaaha. Ia kan·dikgipa chanchirimaniko on·ata. Nang·ni comment-na ia kattarang baksa reply ka·na gita namnika. Da·ode ma·sisogino gisik pil·anira mai dakgipa ong·achim. Iano tol·gipa gisik pil·gipa aro chong·motgipa gisik pil·gipako an·ching nikatna gita man·gen. Nisoenggipa, knatimsoenggipa jongada sakantina Isolni patidapani ong·china. Sakantikon mitela.